Yes, how? How did that mask be acquired? Oh, не понадобился прямо сейчас. What is it? Oh, for getting the temper. Yeah. Ah. Það var sól rétt á hann, ég veist bara alveg til sól hérna dag. Þetta bóðir hérna. Já. Ég sá þetta rikningarski og það kom annars sko. Já. Já, verður það. Já. Það er hvað þú búin að færa okkur? Já. Það er hvað þú búin að færa okkur? Já, ég veist það. Já. Ekki taka vítið á mér. Það er bara verið í reyninginni. Hæ? Ég bara taka vítið til reyninguna. Mennstu bara tægilega? Já, þessi við erum ekki úti núna. Við erum ekki úti núna. Hæ? Við erum ekki úti núna þess að síðast, sem ætli. Akkur að? Þetta er ég nýfann að spreja með frókvöldspreyið og reyna að vera svolítið hensinsamlega að láta ekki sólina eða ekki húðina mína. Já, ég er svolítið beauty. Þetta er beauty kvöldið mitt. Þá var ég smá jóka á þeim. Ótt að það er.